kuidas saada 3D võreobjektist 2D vektorgraafika objekt. Et seda siis kusagil 2D vektorprogrammis edasi teha. Võtame ette UV editing layouti. Ja valime siit välja sellise nurga all vaate, nagu me siis lõpuks seda 2D objekti saada tahame. Ütleme, et tahame saada siis sellest vaatest. Lülitan välja võre nii öelda läbipaistvuse, et meil tagapool olevaid võre detaile ei kuvataks. Ja nüüd märgin ära ainult need küljed, mida ma siis saada tahan. Kasutan selleks praegu Block Selecti, mis tuleb C-klahvelt. Ja nüüd ma teen siis sellise pinnalaotuse, et pinnalaotus oleks samasugune, nagu ma siin näen. Selleks ma võtan projekt from view. Ja nüüd ma eksportin selle vektorgraafika failiks. Vaikimisi pakutakse siin rastergraafika formaati, aga meil oli tarvis vektorgraafikat. Vaikimisi on polügoonid osaliselt läbipaistvad. Minule see ei sobi ja ma panen siia number 1, et need ei oleks läbipaistvad. Ja vaatame, mis illustraator meile näitab. Et mõned polügoonid on siin nüüd peal ja mõned on all. See on natukene sassis. Seda me saame ise nüüd korrigeerida.